İstanbul Fuar Merkezi'ne hoş geldin. Jano 55'i bir gezelim dedik. Bir tane yelkenli gezelim yani. Şurada bir bot garajı var. Bu arada kapağı çok büyük. Çok güzel değil mi? 55 fit Ceren. 55'e göre şey değil mi ama normalde diğer 55 ve 60'larda çok yüksek oluyor ya. Diğer markalarda da öyle. Hani tırmanır gibi yüksek çıkıyorsun. Bunlar bizim tekneler gibi. Doğru. Yani aslında evet. Diğer 60'lar gibi değil. Anlatabildim mi? Şey gibi bu teknik. O kadar geniş ki. Dış alanı çok fazla. Yani bu teknede herhalde rahat 12 kişi falan kalır. Rahat yani. Değil mi? Bence öyle. 12 kişi partiler. 12 Hayır kişi kalır mı bilmiyorum. şöyle kalır canım. Hani yazın sonuçta tekneyi kullanıyorsan koyda Dışarıda yatarsın yatarız. dışarıda. Tabii, tabii. Üstünde kapatırsın. Şu an üstü açık çünkü. Evet doğru. Hattap olması da güzel. Burada hattap sert tavan anlamında. Bizdekiler sık. Bir de bu teknenin şöyle bir özelliği var. Bütün yelken teknelerinin kameraları içeride, bununki dışarıda. Susadığınızda teknenin içine giriyorsunuz yani. Arkadaki kıç kameralara dışarıdan erişim var. Evet, onu söyleme işte. Kameralar dışarıdan. Dışarıda aşkım. Baksana bunların kapısı burada. Evet evet doğru. Ama hepsinin galiba şeyi var, tuvaleti var. Yani Var, en tabii, azından bunun var ama onun da varmış. Nasıl fiyatlar? Girip bakayım mı içine? Sen Şu an fuar elinde yapıldı. Yapılmış halinde. Hali hazırda bu tekne satıldı ama bir tane var elimizde. Aynısı. Ataköy'de gibi. Yok bizim Marmara sitesi. Marmara çekibi. Sadece yatmak, yatak yani. Evet, bir de şu anlamda bence güzel. Dünyayı dolaşmak için mantıklı bir tekne. Çünkü center cockpit gibi içerisi. Bak arkanda koltuklar. Yani tamam giderken bu minderleri kaldır. Burada seyir yap. Dümen burada. Hani yine üstü kapalı bir yerde. Çok ıslanmayacağım bir yerde. Diğer markalarınki dümen daha arkada. Oturma alanı, havuzluk daha arkada. Bak burada, şurada seyir yaparken kötü hava şartlarında çok rahat kullanırsın tekneyi. O anlamda güzel bence. Doğru. Ama şu olay çok güzel. Yani büyük bir tekne gerçekten. Evet, nasıl olur bunu anlatıyorum da. 41 işte 200 civarından başlıyor. Çok güzel. Verdiğim yerde masanın altında bir çekmeceli buzdolabı. Buraya kadar havuzluk var. Düşünsene normal şartlarda havuzluk çok daha geride oluyor. Geride başlıyor daha doğrusu. Bu enteresan tabii bu yapı salon, mutfak bir, yatak odası da bir. Evet. Şu an fark ettim. Hayır aslında bir Kapatıyorsun değil. aslında. Kapıları kapattığın zaman niye kapatamıyorum? Kilidi mi var ekstra? Belki tamam. Yani bunların kapalı olduğunu düşünün. Burası salon ama bence evet bu arada tekne güzel. Güzel bir tekne. Diğer tekne markalara göre bence farklı olmuş. Banyosu da güzel görünüyor. Sadece şöyle diğer odalar buradan görünmüyor ya sanki tekne şurada bittiği için küçük görünüyormuş gibi bir hissiyat var. Değil mi? Şimdi bu kapıyı örttüğünü düşün. Böyle gel. Bu kapıyı örttüğünü düşün. Buradaki tek sorunu söyleyeyim mi? Dolap. Sadece şurası dolap. Evet. Saklama alanı çok az. Bir de bu teknenin bu kapısını örttüğün zaman, bu kapıyı çünkü örttüğün zaman yine böyle bir duvar olacak karşına baktığında. Şu an örtmüyoruz. Tamam peki. Bu kadar alan kalıyor. Ha, tekne büyük bir tekne ama tekne çok küçük görünüyor. Çünkü kameraların kapıları burada değil ya. İşte onu söylüyorum. Havuzluğa çok büyük alan ayırmışlar. Evet. Ama bir yandan da aslında kişiden kişiye değişir. Bunu seven insanlar da var. Sadece Yani yazın yazın kullanıyorsan kullanmak için tekneyi, çok mantıklı. evet, Sonuçta herkes teknede yaz kış yaşayacak diye bir şey yok. şeyi var Ceren. O anlamda güzel. Davlumbazı var. Ya çok güzel. Şu olay güzel olmuş bu arada. Böyle kapatmış yani. Burada böyle bir pay var. Çünkü en son bizim tabaklarımız düştüğünde belki üsttekiler düşer alttakiler kalırdı. Ama artık o da olmadı. Hepsi gitti. Şey güzelmiş. Ocak büyük. Tezgahın büyüklüğü çok güzel burada. Çok geniş. Ev gibi yani. Gerçekten şu an burası ev tipi gibi. Değil mi? Evet. Çok güzel. Ama yine de saklama alanları bana biraz küçük geldi. Yani en azından üstte çok fazla yok. 3 tane kapak var. Dolaplar gayet güzel. Çöp. Çöp var burada.
Bulaşık makinesi. Ay çok tatlı gerçekten. Bayağı da bulaşık alır bence. Büyük tencere almasa da olur. Ivır zıvırları bile alsa Burada okey yani. lavabonun şeyi de gayet geniş. Genişliği ve büyük. derinliği çok güzel aynen. Bence gayet güzel. Şurası da çok güzel bir alan. Çok kullanılıyor çünkü bunlar teknede. Bu da aynı zamanda kapanıyor zaten. Bak bu da tezgah oluyor. Şimdi ben getirmeyeyim, biraz ağır. Ama güzel bir sistem yapmışlar buraya. Bak şuradan. Doğru. Böyle gelip kapanıyor. Tezgahla bir oluyor. Güzel bak. Buzdolapları da bak. Derin dondurucusu buzdolabı. Tabii bak, tabii, 4 onlar da tane. güzel aynen. Gayet geniş. Ada bu da. Adası. Burada da bak çekmeceler var. Evet. Şaraplık galiba. Ya da bardak. Bardaklık bardağı gibi. koymak Ha. için. Masa da güzel ya. Muhtemelen bu masa aşağı iniyor. Pistonlu mu? Yok değil. Değil mi? Ama muhtemelen Ama geniş. yapılabiliyordur. Ama geniş bir masa. Evet evet. Burada rengini beğendim. Ben çok beğendim. aynen. Ahşap renk. Ben teknenin içinde koyu renk biraz seviyorum çünkü ışığı yaktığınızda çok güzel bir ambiyans oluyor. Şu tuvalete bir de ben bakayım. Aa güzelmiş. Duş burada bayağı güzel. Duş güzel. Böyle biraz dar. Kapının arkasında. Gerçi kapıyı Ben kapattığın severim. zaman- Ben severim. Kapıyı Hoşçakalın. kapattığında- Benim tuvaletim geldi. Hoşçakalın. Kimin teknesi bu? Hakkında helal et. Gerçekten Bir şey söyleyeceğim. Burayı örttüğün zaman 3 metrelik adam bile buraya Evet, tuvaletini doğru. rahat yapar. Evet evet. 3 metrelik adam. Ama bir şey söyleyeceğim. Kapı klozete çarpıyor. Bir de böyle bir şey var. Koruma şeyi yok. Mesela burası çok güzel. Ben buraya var ya bak. Buraya giy çıkar at, giy çıkar at. Deli gibi at. Böyle dağ gibi kıyafet yap burayı. Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Burayı var ya şuradan şöyle kapatacaksın. Burayı olduğu gibi gardırop yapacaksın. Evet. Güzel. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Gerçi o sıkıntı değil. Camlar büyük. Herhalde her teknede belli bir cam için standart oluyor değil mi? Doğru. Yani buraya yoğunluk veriyorlarsa yan camları biraz küçük yapıyorlar. Bunun bir mühendislik hesabı Evet. var tahmin ediyorum. Ya da tam tersi yan camlar mesela çok geniş. Bizim yan camlarımız daha geniş. Doğru. Yukarısı da var ama bazı markaların Hanzel'in ve Janon'un üst camları daha yoğun. Daha Ama genel olarak güzel bir tekne. Ben beğendim. Tam bir yaz teknesi bence bu. Dış alanı o kadar güzel ki. O da yatağı çevirebiliyor. Tam parti teknesi. Biraz. Buralarda yatağa dönünce artık şey oluyor. Ya Herhalde alan bir- kullanılmış yani. Kullanabilecek. 20 kişi kalabilir herhalde. Yine ön tarafta personel odası da var ayrıca. Tabi 55 olunca doğru. Zaten Jana özgü bir tasarım olduğu için şu yan yürüyüş yolu kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Ben onu hiç sevmiyorum. Bunda güzel bu arada. Bence küçüklerde hiç olmamış ya. Alanı biraz Daralıyor daraltmış. tabii. Ama büyük tekneye çok güzel olmuş. Büyük tekne için çok mantıklı. Böyle bir alan yapılmış resmen. Çok güzel. Yine burada bir buzdolabı opsiyonumuz var. Opsiyon olarak. İlave olarak da arkada bir mangal opsiyonumuz var. Ekstradan isterseniz. Arka tarafta. Yine hareketli yatak alanına çevirebilirsiniz. Evet. İlave olarak. Tam bir yaz teknesi bu. Yani katamaran almayacaksan bu çok mantıklı. Katamaran kadar geniş, rahat, ferah. Tabii yaşam alanı biraz daha önde olduğu için mantıklı. Teşekkür Çok sağ olun. ederiz. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ve deniz oyuncakları. Ben bunları çok seviyorum. Acayip güzel. Denizli'nin Lamborghini'si. Bunlar hakikaten güzel oyuncaklar. Ha? Evet evet. En Bak- sevdiğim renk turuncu.
Bunlar hakikaten keyifli. Ne kadarmış? 16.300 euroymuş bunlar. Sağlıklı olan bisiklet bu arada. Dengeyi daha iyi sağlıyordu. Hmm. Ben bunu da beğeniyorum. Şeyden bunu da- Çok güzelmiş. Koltuklar da çok güzel ya. Onlardan bir fiyat alsak mı? Hmm. Alalım aşkım. Ve Zodiac. Yani top taşımadan Bizim mantıklı. botumuz da Zodiac marka. Zodiac'ı seviyoruz. Bakar mısınız, şöyle de bir tente yapılmış. Ne güzel. Şişme. 25 nat hıza kadar da kullanılabiliyormuş. Müthiş. Bağlıyorsunuz böyle. Baksana. Bunlar da değişik böyle işte. Müthiş. Bunlar da değişik deniz oyuncakları. Şimdi Carbotix firmasına geldik. Biliyorsunuz bizim Ceren'le geçen yaz epey bir şeyimiz oldu. Neydi? Pasarella ile ilgili derdimiz oldu. He. Ceren Pasarella'dan geçemiyor, edemiyor. Pasarella biraz ince kaldı. Burada biraz daha geniş pasarella bulduk. Çok da güzel pasarellalar. Serdar Bey birazcık bilgi versin bize. Onu dinleyelim, olur mu? Valla bu arada siz konuşun lütfen. Tabii, tabii. Ben de pasarellaların videosunu çekeyim. Tabii biz yeni üretime başlamış bir firmayız. Yerimiz Marmaris'te. Marmaris Albatros Marina'da. Ürünlerimiz gerçek peprek karbonla otoklav teknolojisiyle birleşmiş ve üretilmiş ürünler. Bütün ürünlerimiz önce çizim olarak bilgisayar ortamında hayata geçiriliyor. Ardından bir üst mühendise gönderilip laminasyon analizi yapılıyor. Laminasyon analizi akabinde bize mühendis kullanmamız gereken elyaf katmanlarını söylüyor. Ve her ürünün maruz kalacağı yüke ve yüklere göre imalatı gerçekleştiriliyor. Siz özel imalat yapıyorsunuz. Tabii tabii. Her tekneye ayrı imalat yapabiliyorsunuz tabii yani. ki yapabiliyoruz. Artı standart ürünleriniz de var. Standart Bu, ürünlerimiz de bu var. 2.20'lik galiba değil mi? Evet, 2.20'ye 40 ve 2.70'e 45 iki pasarellamız var. Bunlar ortadan katlanılabilir de yapılabiliyor. Her ikisinin de hem sabit hem katlanır modeli var. Müşterinin isteğine göre kenarlarına tutamak yapılabiliyor. Ama diğer türlü müşterinin herhangi bir isteği ya da problemi aynı zamanda bakım onarım işinden gelme olduğumuz için herhangi bir sıkıntısı problemi de çözebilecek kapasitemiz var. Süper. Serdar Beyciğim teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Değerli dostlar, şimdi çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim yanındayım. Ben onun burada standa olduğunu ve bu işi yaptığını bilmiyordum. Burada karşılaşınca olduk falan böyle. Sevgili Sinan Zibart Marine'in distribütörlüğünü almış.
Onu burada tanıtmazsam çok yazık olurdu ve üzülürdüm de. Şimdi ben sözü Sinan'a vereceğim. Sinan size neler yaptıklarını anlatsın lütfen. Sinancığım lütfen buyur. Sevgili Emre çok teşekkürler. Önce ziyaretin için ayağına sağlık. Ne demek? Geldim burada karşılaştık. Çok da güzel oldu. Zibart Marine, Zibart'ın marin tarafı. Zibart'ı büyük ihtimalle herkes biliyordur. Otomotiv tarafında araç koruma çözümleri üzerinde dünyadaki lider markalardan bir tanesi. 65 seneden fazladır Amerika'da faaliyet gösteriyor. Amerikalı bir firma. Türkiye'de de 30 yıldan fazladır faaliyette. Biz de geçen seneden bu yana marin tarafındaki eksikliği gidermek üzere Zibart Marine'i hayata geçirdik. Zibart Marine başlıca 3 alanda aslında faaliyet gösteriyoruz biz. 3 alanda çalışıyoruz. Birincisi detailing dediğimiz detaylı profesyonel temizlik. Yani biraz daha normal temizliğin ötesine geçen antibakteriyel, buharlı ve gerçekten profesyonel bir... Şu an arkada, Şu anda da arkada onu var. gösteriyor. Bravo, Aynen harika. arkada onu Süper, çok gösteriyor. denk düştü. Dolayısıyla çok profesyonel ve detaylı bir temizlik. Detailing diyoruz bu. En önemli özelliklerimizden bir tanesi bu. Uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi bu. İçerideki bütün yüzeylerde, kabinlerde, kameralarda, yaşam alanlarında teknenizin her alanını temizliyoruz. Uzman bir ekibimiz var bunun için. Öyle sadece hani bir saatte girelim, temizleyelim, çıkalım değil. Çok daha uzun süreli bir çalışma bu. Özellikle burada da Boat Show'da Trio standında gezilebilecek Blue Game X73 var. Onun da detaylı temizliğini biz gerçekleştirdik. Boat Show hazırlıklarını Süpermiş. biz gerçekleştirdik. Diğer çözümlerimiz arasında tabii ki koruma var. Koruma Zibart Marine'in en önemli ürünlerinden bir tanesi. Çözümlerinden bir tanesi. Boya koruma yapabiliyoruz. Borda üzerinde, su hattının üzerinde. Yani su hattının altında çalışmıyoruz. Zehirli alanda çalışmıyoruz ama su hattının üzerindeki bordada ya da üst binada olduğu gibi boyanın korunması, pasta poliş yapıldıktan sonra, polisaj yapıldıktan sonra kendi ürünlerimizle Zibart Marine ürünleriyle beraber bordadaki boyanın korumasını sağlıyoruz. Boya değişikliği, renk değişikliği yapabiliyoruz. Yine kaplamayla, PPF kaplamalarımızla, poliüretan kaplamayla bordanın rengini değiştirebiliyoruz. Tekneniz beyazsa gri olabilir, Beyazsa lacivert gri oluyor, olabilir, lacivert olabilir. pembe bile olabilir. İstediğiniz her renk, çok geniş bir yelpazemiz var, renk yelpazemiz var. Renkler ve zevkler diyoruz. O yüzden her türlü rengi burada uygulayabiliyoruz. Bunun haricinde bir de tabii cam filmlerimiz var. Cam filmleriyle de farklı tonlarda uygulama yapabiliyoruz. Özellikle motor yatlardaki klimanın performansını iyileştirebilmek amacıyla ve jeneratörün sarfiyatını azaltabilmek amacıyla burada cam filmlerinin önemi ortaya çıkıyor. Burada da farklı yöntemler izliyoruz. UV'yi, ultraviyole ışınları %99.9 oranında, neredeyse %100 oranında kesen ürünlerimiz var. Ve aynı zamanda termal cam filmleriyle de ısıyı %65 oranında kesen ürünlerimiz var. Bunları da uygulayabiliyoruz. Hatta birazdan şimdi Evet. burada da göreceksiniz. Türkiye'de tabii genelde cam filmleri de içeriden uygulanıyor. Aynı otomotivde olduğu gibi ama marin tarafındaki biz özellikleri biliyoruz. Yani olabildiğince sıcaklığı dışarıda bırakmamız gerekiyor ki yaşam alanlarının ısısını düşürmek ve konfor arttırabilmek için. O yüzden de dışarıdan uygulama yapıyoruz. Şu anda da zaten arkadaki Göster- videoda Ha, görüyoruz. Süper. Tam denk geldi vallahi. Çok güzel. Dolayısıyla bu alanlarda Zibart Marine'le beraber bu marin alanında hizmet vermek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz Sinancığım. Sağ ol, var ol. Emre çok teşekkürler. Evet. Sağ olasın. Teşekkürler. Ve şimdi tekneler için hem motor yat hem de yelkenli fark etmez. Kayık. En önemli konulardan bir tanesi zehirli boya. Zehirli boya teknelerin suyun altında kalan kısmına uygulanan Sağ ol. deniz canlılarının, Var. kekamoz dediğimiz, işte midye dediğimiz Buyurun. deniz canlılarının yapışmasını engelleyen bir boyadır. Bu konuyla ilgili de sizi Seajet firmasıyla tanıştırmak istiyorum. Burak'cığım bir şey Seajet alabilir miyim? bu konudaki en iyi firmalardan bir tanesi. Şimdi birazdan küçük bir röportaj yaparız. Şimdi ben birkaç bir şey soracağım. Tabii tekne sahipleri, motor yat ya da yelkenli olsun zehirli boya ile ilgili doğal olarak bilgileri var ama birçok takipçimiz zehirli boya nedir, ne işe yarar bilmiyor.
adı zehirli boya ama zehirli mi? Deniz canlılarına zarar mı veriyor? Ne oluyor? Bunlarla ilgili acık bir şeyler sorayım ben size. Siz hani istediğiniz gibi başlayabilirsiniz isterseniz. Birazcık böyle bilgilendirelim. Zehirli boya neden yapılır? Önce onu anlatırsanız boya- memnun olurum. Deniz canlılarını teknemizden korumak için belli kimyasal bileşenlerden oluşan teknenin su altı kesimine uygulanan bir boya türü. Bu ne işe yarar? Teknemizin deniz canlılarına maruz kaldığında tekneye zarar verecek bir organizma, kabuklular, bunları denizin ondülasyonu ya da teknenin hareketiyle yüzeyinden ayıran özel bir teknolojiye sahip boyadır. Ya, bu boyayı attığımız zaman o kabuklular yapışmıyorlar. Yapışmıyor. Yapışıyorsa da bir hareketle ya da Hareketle denizin dökülüyor. dalgalanmasıyla dökülüyor. Dökülüyor. Doğal olarak onların yapışmasının ne gibi zararı var? Hem gövdesine zarar veriyor uzun zaman kalırsa, bir de hızını etkiliyor değil Hızı mi tekne? etkilediği gibi günümüz ekonomi devri ayrıca yakıt sarfiyatımızı arttırıyor. Tabii. İyi bir ürün kullandığınızda buna en iyi çözüm Seajet. Seajet'in ürünlerini kullandığınızda bu saydığımız handikapları yaşamıyorsunuz. Evet. Teknenizi koruyorsunuz, yakıt tasarrufu sağlıyorsunuz ve deniz canlıları yüzeyde barınıyor. Peki Seajet yelkenliler mi motor yatlar için mi kullanılıyor? Seajet denizde yüzen tüm tekneler, ahşap, fiber, teknenin cinsinin bir önemi olmayan yelkenli motor yat hepsinde Hepsinde uygulanabiliyor. kullanılabiliyor. Seajet'in farklı ürünleri de var bildiğim kadarıyla Evet, değil mi? çok spesifik özel ürünleri var. Bir tanesi Pedal Clean, deniz camiasının bildiği bir üründür. Bu bizim teknedeki pervanemizi yine deniz canlılarından koruyan ve yakıt sarfiyatında önemli bir katkı sağlayan malzeme. Pervaneye yapıyoruz. Pervanenin Pervaneye üzerine uygulanıyor. uyguluyoruz. Onun yanında bu sezon ürün gamımızda yeni katacağımız 2 ürün var. Bir tanesi su altı ledlerimizi koruyan bir zehirli boya. Ha, ledler. Evet. Ha, süper. Onu tekrar alalım mı? Tabii. O zehirli demeyeyim de. Tamam. Ürün gamımıza yeni ekleyeceğimiz 2 ürün var. Bunlardan bir tanesi su altı ledlerini koruyan bir özel boyamız olacak. Şeffaf. İkincisi de botlarımızı koruyacak. Ha. Yine bir anti-fouling. O da bu sene geliyor. Ay süpermiş. Bot işi bak güzel. Evet. Botları artık karaya çekmeye gerek kalmadan denizin içinde yapılan uygulamayla tertemiz şekilde kullanacaksınız. Peki Seajet markasının diğer markalardan ne farkı var? Farkı şu, alanındaki en iyi ürünler Seajet bünyesinde. Yani Seajet bu alanın en iyi ürünü, en iyi markası. Hangi ülkede üretiliyor? Seajet bir Japon ürünü, Japon menşeli bir ürün. Hollanda fabrikasında üretilip Türkiye'ye geliyor. Süper. Süper. Peki çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Biz de bu sezon Seajet'e geçiyoruz. Ne mutlu bize. Aynen öyle. Ki bu geçişi de olduğu gibi şeyde teşekkürler. Bu geçişimizi de olduğu gibi şeyde bu sene güneyde biliyorsunuz bizim tekne. Orada yaparken de uygularken de çekeceğiz. Kamil Beyciğim çok teşekkür ederiz tekrardan. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi benim de sevdiğim bir DAT, Denizler'deyiz. Amatör Denizciler Derneği. Ve bir konferans var. Birazdan bu konferansla ilgili de bilgi veririm size. Orada tonoz yok. Tonozlarla ilgili. Kendileri de onları çok iyi bir düzenleme lazım. Yoksa adam gelip de bu tavşiyi atarsa ben burada Yok ışık değil, ışık değil. Şimdi Zafer abi çok ciddi alıyor bu konuyu ama. Hem de nasıl? Ha şimdi değerli Sen dostlar. ciddi adamsın ya. Ya ben ciddi bir adam değilim. Dur bir dakika dur Zafer abi Allah aşkına bir dur. Beni takip ediyor bu da o yüzden. Şimdi Zafer abi kim? Zafer abim ben ilk 2013 yılında yelkenli teknemi aldığım zaman tanıştığım
Gezgin Korsan'da tanıştığım, arkasından da işte samimi olduk falan filan, böyle keyifli zamanlar geçirdik İstanbul'da. Sonra beni sürükledi. Onunla ilk uzun seyahatimi yaptım. Biz 2 tekne Marmara Adası'na, Paşa Limanı'na gitmiştik. Oradan da dönmüştük. Sonra Balıklıkoyun'da kaldık. Balıklıkoy, doğru, evet, Balıklıkoyun'da kaldık falan. O yüzden benim denizleri sevmeme vesile olan çok sevdiğim Sen seviyorsun abimdir. zaten denizi Hayır ya. ama en az alışmama diyeyim o zaman öyle Zafer diyelim, abi, yani aynen. hani alışmama diyeyim, tamam. Şimdi Zafer abi göz doktoru. Çok- Değil. Ha, dur. Hep sen de öyle biliyorsun. Ben de öyle Göz biliyorum. doktoru yok Peki, değil. özür dilerim. Başta. Yok, keseriz burayı. Tamam. Devam edelim. Göz hastanem var da doktorum da ama Göz doktoru. Deli doktoru yani. Ay Zafer abi. Deli. Zafer abi de Zafer abim de denizlere gönül vermiş bir insan. Bir dernek kurdu. Bu derneğin ismi de şurada şöyle göstereyim. Döndüreceğim artık bunu. Tut bir dakika. Denizlerdeyiz, Amatör Denizciler Derneği. Amatör Denizciler Derneği. Kısaca DAT. Kısaca DAT. DAT. Aynen öyle. Zafer abi azıcık da bahsetsene. DAT ne yapar? ne yapar? Niye kuruldu? Hızlıca böyle bir Tamam. bahsedersen çok memnun olurum. 2017'de derneği kurdum ben. 56 arkadaşımla aldım. Kurucu 57 üye olarak DAT'ı kurduk. Denizlerdeyiz, Amatör Denizciler Derneği bu. DADD. Aslında DADD'nin başka bir numarası da var. 3 tane D var, bir tane A var. Nerede var bu? 3 tarafı denizle çevrili Anadolu. Yani Karadeniz, Süpermiş. Ege, Akdeniz. Ay, 3 tane süpermiş. denizin D'si, bir tane Anadolu'nun da A'sı. Ve bütün bu denizcileri kucaklayan bir dernek olduk biz. 1100'e yakın üyemiz var. Müthiş. Ve ralliler düzenliyoruz. Türkiye kıyılarında, denizlerinde ralliler düzenliyoruz. Yabancılar da katılıyorlar. Mesela Karadeniz rallisini 44 teknede katılıyorsun. 25 tekne oluyor. Akdeniz rallisi yine aynı şekilde 40'lı 20'li tekneler. Ay ne güzel. Filotilla deniyor değil mi buna? Aynen öyle. Evet. Bunların içine yabancılar da geliyor dediğim gibi. Ama bizim asıl amacımız Türk denizcilerini, amatör denizcilerini artık uzak yerlere götürmek. Yani Marina'dan çıkmıyorlar biliyorsun bazen. Bilmez miyim? Yani sen de geçtin aşamadan. Yani dışarı pek fazla açılmak istemiyorlar. Ya biraz çekiniyorlar. Mesela Karadeniz'e kimse gelmek istemiyor. Dalgası, denizi kötü diye, rüzgar kötü diye, ama Temmuz Ağustos'ta mesela çok rahat gidilebilecek bir yer. Ben 4 kez gittim Karadeniz'e. Müthiş. Akdeniz'e 3 kez gittim, geldim. Tabii Tuna'ya da gittik, seyir yaptık. Neyse, bu deneyimleri biz artık Türk denizcilerin hizmetine sunmak için böyle bir dernek kurduk. Ralliler yapıyoruz. İşte bağlanma imkanları araştırıyoruz. Amatör denizciye biliyorsun sorunlarımız var. Yani Çok tekneler sorunlarımız zaten var. çok Evet. bağlandı. Ama marinalar da çok bağlandı. Çözüm nasıl üretilir? İşte bakanlığa gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Bu Nisan ayında bazı projelerimizde onlar yapacağız. Ya sonuç Yapacağız. itibariyle bilinen bir takım sorunları çözmenin yollarından biri dernekleşmek. Evet. Bu Yani, çok önemli. abi, Siz gerçekten güzel bir iş yapmışsınız. Ben hem kendi adıma hem de diğer denizci dostlar adına size çok teşekkür ediyorum. rica ederim. Sağ ol, var Ben ol teşekkür Zafer ediyorum abicim. canım. Sağ ol. Hadi aşağı. Sağdaki çıkışa gidin. Ardından Evet, biz fuardan sahile çıktık. doğru sağa dönün. Dönüyoruz. Hatta tam da iftara denk getirdik dönüşü. O yüzden trafiksiz geldik. 36 dakikada geldik resmen eve. İyi oldu. Trafiksiz İstanbul müthişmiş. Trafik aynen, kesinlikle. Bu arada fuar çok da iyi değildi bence. Çünkü Ramazan'a denk geldiği için boştu yani, en azından. Bugün boştu, hafta içi nasıl olur bilmiyoruz. Ya da önümüzdeki hafta sonu. Gerçi cumartesi bitiyor değil mi? Bir sonraki cumartesi. Bir sonraki cumartesi. Ha, bir tek hafta içi kaldı. Bir de yarın kaldı. Belki yarın da dolu olabilir bu arada. Doğru. Yarın da çünkü pazar olduğu için yine birçok insan çalışmıyor. Doğru. Ama
genel olarak çok da mükemmel değil. Çok Kalabalık anlamında söylüyoruz tabii. Yani yoğun değildi. Böyle yoğun insan kalabalığı yoktu. 2 tane yelkenli tekne markası vardı. Hanze ve Janu. Ondan sonra birçok motoryat. Ha pardon özür Yok, dilerim. o bize Ay, değil. iyi olsun. Birçok motoryat ve motorbot firması, yerli firmalar çok vardı. Yani güzel de tekneleri var yerli firmalarımız da son yıllarda hakikaten bayağı kendilerini aştılar. Çok güzel modeller üretiyorlar. Kendilerini de geliştiriyorlar. Valla takdire şayan alkışlıyoruz onları. Yabancı tekneler de vardı. Motorbot, motoryat olarak. Çok büyükler de vardı. Bir şey söyleyeceğim. Marinalar da vardı aslında. Setur Marina, Tabii, tabii. işte Marin Türk falan filan. Marinalarda boy Teos gösteriyordu. falan var ama mesela onlarda yer yoksa orada ne yapıyorlar mesela ben merak ediyorum. Mesela atıyorum Teos'la Pendik Marin Türk'te diyelim hiç alacakları tekne yok. Yani yer yok yani daha doğrusu. Tekne alamıyorlar. Kapasite dolu. Ne oluyor? Kendilerini tanıtıyorlar sonuç itibariyle. Marinalarını tanıtıyorlar. Ya da belki bir listeleri falan var. Listeleri vardır Yedek tabii. listesi, onu Biz Didim Marina'yı aradığımızda 6 ay sonraya yer bulabiliriz ancak size dediler. 1 ay sonra arayıp yerimiz var hadi gelin dediler. Hatta bize dediler ki 45 tane mi 55 tane mi tekne var sırada dediler. Ama 1 ay sonra da hadi gelin. Ama yani bu ne perhiz bu ne lahana turşusu diyorsun. Ceren şurada turşucu var, turşu alayım mı aşkım ya? Al. Vallahi bak şurada. Al. Bak Beylerbeyi turşu. O şey var. Gördüm teneke. gördüm. Ha. İşte videoda böyle turşucunun önünde bitir. Vallahi bak hakikaten turşucuya geldik. Ben şimdi turşu alacağım. Siz ister misiniz diye soruyor. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Bu videomuzu da böyle bitiriyoruz. Hoşçakalın. Çizgi film karakteri yemin ederim. Hadi bay bay. Ne turşusu istiyor? Biber. Biber. Biber o şey var ya acı biber değil mi? Ha ondan alayım ayrıca alayım onu. Ben ondan ayrı. Salatalıkla lahana alayım mı? Bilmiyorum al istiyorsan. Salatalık lahana o